Horas ma jala gabe di hamuna amang inang di dia pe hamu maringanan. Ro muse hami mamboan konten video na marjudul Mandok Hata Tulang Sijalo Tintin Marangkup. Di bagasan video nami on di hamuna amang inang, adong dua sesen huponggol hami na laho mandok hata tulang sijalo tintin marangkup. Na parjolo ma i tutu mandok hata tulang sijalo tintin marangkup tu anggi parhundulna. Anggi parhundul i ma marga ni parboru. Di paduahalihon annon amang inang, hulanjuthon hami ma muse mandok hata tu bere dohot boru. Songon i ma jolo amang inang, taringot tu video na naeng sihatahonon nami di bagasan tingki on. Hata tar do na hutiop hami, na marlapatan ma i tutu, tarsongon on ma na somal dihatahon angka dongan na sijalo tintin marangkup di ulaon na somal i. Marpamuati ma rohamuna di hamuna amang inang, molo tung hurang lobi na hubaen hami video on. Antong asa margogo hami di hamuna amang inang, tutu ma mangido pangurupion hami tu hamu. Ala adong do disi tulisan subscribe. Boha, dos ma rohanta ate. Tatulluk ma i jala tapencet, jala huhut ma ta-like. Asa margogo tutu hami tu ari na mangihut, laho patotahon jala paurbithon adat habatahonta i. Tarsongon i ma jolo amang inang patujolo ni hata nami di bagasan tingki on, asa masuk ma hita tu panghataion mandok hata tulang sijalo tintin marangkup. Horas ma di hita saluhutna. Masuk ma hita amang inang tu panghataion mandok hata tulang sijalo tintin marangkup. Tarsongon on ma na somal partordingna, hubaen hami ma, hami ma tulang sijalo tintin marangkup, marga Panjaitan ma hami. Hubaen hami ma isarana dison parboru, i ma marga Simanjuntak. Jala hubaen hami muse isarana paranak, i ma marga Simbolon. Hami ma tutu sijalo tintin marangkup marga Panjaitan. Na somal tutu na diulahon tarlumobi di tano parserahan, jumotjot do diulahon di gedung dipatupa ulaon i. Tarsongon on ma partordingna di hamuna amang inang, nunga hundul be hami tulang sijalo tintin marangkup, songon i nang parboru dohot paranak. Dipasahat ma partingkian laho pasahathon tintin marangkup. Dung i dipangido ma musik, dipalu ma, ro ma marga ni paranak, i ma nangkin Simbolon, dohot marga ni parboru, i ma nangkin Simanjuntak, manopot hami tulangna sijalo tintin marangkup. Dung pas tutu nasida udur di jolo nami, dohonon ma, mandok hata ma marga ni paranak. Dung i diuduti ma muse mandok hata marga ni parboru nangkin i, i ma Simanjuntak. Jala dipasahat ma tu hami tulang sijalo tintin marangkup, i ma marhite ringgit sitio soara. Marhite i ma antong di hamuna amang inang, tama ma tutu dohonon hata tu nasida. Na parjolo, ponggolan na parjolo nangkin i hudokkon hami, parjolo ma nihatahon tu marga ni paranak nangkin i. Alai di video sahali on hubaen hami ma langsung amang inang hata sidohonon tu marga ni parboru, i ma nangkin Simanjuntak. Tarsongon on ma di hamuna amang inang hata sidohonon sian hita tulang sijalo tintin marangkup tu anggi parhundulta, i ma nangkin i di konten nami on hubaen hami, i ma marga Simanjuntak. Huhut ma tauduti amang inang asa huhatahon hami di bagasan hata sidohonon sian hita tulang sijalo tintin marangkup, i ma tu anggi parhundulta. Songon on ma hatana: Mauliate ma di Tuhanta na mandongani ulaonta di bagasan tingki on. Las rohanami, i ma mauliate ma di hamu ampara sidoli, anggi parhundulnami. Tutu ma hamu anak ni raja, ala tung tangkas do dipaigilhon hamuna hami tulang ni helamuna, i ma hami marga Panjaitan, sinamot ni borunta i. Saonari pe hujalo hami ma tintin marangkup on. Asa mulai sadari on tutu sisada boru ma hita. Hamu ma bangin tubu, hami ma bangin undul. Asa on pe di hamu anggi parhundul nami, tongtong ma hita sauduran di na mambahen adat tu borunta on sahat tu ari na naeng ro, di las ni roha dohot habot ni roha. Molo hamuna di jolo, hami ma di pudi. Molo hami di jolo, hamu ma di pudi. Anggiat ma tutu gabe rumah tangga na marlas ni roha manang na berbahagia borunta on tu joloan on, jala dipasupasu Tuhan ma nasida. Tauduti ma muse di hamuna amang inang, nunga simpul nangkin tahatahon hata tu anggi parhundulta, i ma marga ni parboru, raja i marga Simanjuntak. Dung i sahat ma tutu partingkian laho mandok hata hita, i ma tu berenta dohot tu borunta. Tarsongon on ma hata na somal dihatahon angka dongan na so diulahon mandok hata tulang sijalo tintin marangkup tu bere dohot boruna. Tangkas ma tapaihutihut di hamuna amang inang soripada di bagasan tingki on. Tauduti ma muse di hamuna amang inang, nunga simpul nangkin tahatahon hata tu anggi parhundulta, i ma marga ni parboru, raja i marga Simanjuntak. Dung i sahat ma tutu partingkian laho mandok hata hita, i ma tu berenta dohot tu borunta. Tarsongon on ma hata na somal dihatahon angka dongan na so diulahon mandok hata tulang sijalo tintin marangkup tu bere dohot boruna. Tangkas ma tapaihutihut di hamuna amang inang soripada di bagasan tingki on. Hata sidohonon sian tulang, i ma tu bere dohot boruna. Songon on ma hatana. Di ho bere dohot di ho inang, tadok ma mauliate tu Amanta Martua Debata. Ai nunga dapot di hamu sadari on songon na nidok ni umpasa, jumpang na niluan, dapot na jinalahan. I ma dongan saholongan dohot dongan sapangkilalaan. Di ho bere dohononku ma, didok angka ompunta sijolojolo tubu, hot pe jabu i sai tong do i margulanggulang. Sian dia pe ho mangalap boru bere, sai tong do i boru ni tulang. On pe di ho bere ingot ma tu joloan on. Borungku do on na nialapmon. Jala di ho pe boru inang, dohononku ma, ingot ma tu joloan on. Apala amongmu do ahu na dohot mangkaholongi ho. Molo adong ulaon di hami i ma tulangmu, gabe boru Panjaitan ma ho da inang da. Songon i ma tong molo di ulaon ni marga Simanjuntak, tetap ma boru ho. Na hudok disi di ho boru, molo adong parsoalan di hamuna di ariari mangihut, so tung pintor laho ho tu marga Simanjuntak. Tu hami ma ho parjolo, na patudu hami ma amongmu. Da songon i do da bere da, dohot di ho da inang da. Jadi on pe tutu pasahatonku ma hata umpasa tu hamuna di bagasan tingki on. I ma aek sihoruhoru tu sampuran sigoragora. Rap leleng ma hamu mangolu, huhut rap saur matua. Binsar ma mata ni ari, poltak ma mata ni bulan. Sai tubu ma di hamu angka boru na malo mansari, dohot angka anak na gabe raja panungkunan. Niusung ma palangka tu lomban siborotan. Ba sai tusi hamu mangalangka, ba sai disi ma hamu dapotan pansamotan. Asa sahat-sahat ni solu sahat ma tu bontean. Sahat ma hamu leleng mangolu, sahat ma tu panggabean. Tarsongon i ma amang inang na boi huhatahon hami di bagasan tingki on. I ma hata sidohonon sian hita tulang tu anggi parhundulta dohot tu berenta. Las ma rohamuna di hamuna amang inang. Molo tung pe di hurang lobi video nami on, marpamuati ma rohamuna. Anggiat tutu adat Batakta i taruli jala lestari tu ari-ari na mangihut. Horas ma di hamuna saluhutna, tabi ma sian hami na mangkatahon horas.